Akeng ehong, akeng ehong chethap longlok si. Ojo, suntuk lo. Akeng ehong chethap longlok si lo. Pa ar. Abang chi ju kore lo. Hem en ta nangchethap thi pu hem ta do bon ta nangche-e. Bang nangdolo aphan pachethap nang pule. Bonai po ya phu, bonai po. Dak pedi. Dak pedi. आखिर बैठ ही लिया ना तुमने? देखो। ओहो। किसी पे देना, किसी। किसी, किसी दे दो, किसी दे दो। आया, आया। Big hug. Kitty wants to big hug. Big hug. Body. New frock. ঝুলনাত থাকে বোলে। তাৰ ফটো বিচাৰি দি আছে ঝুলনা বান্ধিবলৈ। বাহ, কলৰ ৰছী এইটো। কলৰ ৰছী এইটো। Papa, papa ta kelang aphan bang di ma. Ba. Oh. Oh. Oh, okay. Oh, mepik ma. Mojang. Tuman de. Tuman. Tuman. De. De, tuman de, de, tuman de, de. অ, তাক সিধা কিবা, এইটো ঘৰতে আছে। এইটো ঘৰতে পৰি আছে। Hello everyone, kardom, khulumbai, welcome back to my YouTube channel, Malian Vlogs. Atimi sok elo, angko ke ining athai dolang mati di, pini abang ke lang thepik tobe arve ke the soli. Amang ke hidi hai bai one-edetlo. Non lang san chet ansi sok ke-e dampo. रात को इतना ज़्यादा बारिश दिया ना, पूरा खेत में पानी हो गया, इसलिए आज तो नहीं लगा पाएंगे। देखते कितना टाइम लगेगा पानी थोड़ा सूखने में, कम होने में, सूखने में मतलब कम होने में। तो उसके बाद ही खेल जोतना पड़ेगा, उसके बाद लगाएंगे। उधर मेरी बेटी खेल रही है, देखो, उसकी दीदी के साथ। उसके नाना जी ने बना के दे दिया ना, तो वो खेल रही है। अभी भी हमारे माँ के घर में देखो, हमारे घर में अभी भी बहुत पानी, उधर खेत है, दूसरों की खेत, अभी भी इतना पानी है। यहाँ पर तो धान नहीं लगा पाया, उस तरफ धान लगाया, लेकिन इस तरफ धान नहीं लगा पाया। इससे भी ज़्यादा बड़ा है हमारे खेत में पानी, बहुत पानी है। रात को इतना बारिश दिया, बाप रे, बारी में अभी भी इतना पानी है। और कृषा इधर खेल रही है, इसको भी चाहिए ऐसा, वो मांग रही है, उसके नाना जी ने बना के दिया। अभी इनके लिए भी बना के देंगे, तो बाबा ढूंढ रहे हैं, मेरे बाबा उसको बनाने की जगह, रस्सी। इधर मैं सब्जी बना रही हूँ माँ के साथ। Pini ke special pik jo netum ke hedi, musi ke-ong he, hem along amusi lo, apar le kethe rin ti ke klar. Anke ladak aseng kejokdun ke hedi. Kenem phru nai nai aseng lo non jokji. La arking ho. Arking lo, lopong, lahai ke hedi, laso lopong ke hem bari along lo, labang mate bojar. Anke la ta hem amusi, anke lapu ke tokbomlo ya. Tokbomlo. Anke la kalo. Kangthupo non ke, kechomesoi kali. An chobhopikpo. Penang ne ke pini first lo kecholo ngi la ho, musi. Agam ketok ke ko-an ne dak pharo hini kethom dopo ho abhak he. Kechonam asonte ador do-opo la. Non abang ke hem si apar bhari bhari ke klar. Ne. Alam के लिए भी बना दिया फूफू ने। वाह। Alam. Tomon ma olo oi ladak ke हवा भी इस तरफ आ रही है, हवा भी इससे, इस तरफ से। लेकिन घर में तो आ आ नहीं होता है ना? Ahidam ta phukut lo bo. Pareng mi dojoino, dojoino. Cake veng porang nang vam so etpo. Papa, papa, papa. Fan ke nang ma. Fan ke la te dak fan de bidi ke. Kareda bedet. Kareda bedet. Papa, papa. Kangsam hem dam ding ko hedi. Yo, bojar kevang ma dak Honest and Hotel Resort along. Oi, si suli ma dak ke. Current ma alu ke? Oh, non si la sis. Non ke lason ta bonai lo Honest and Hotel Resort along. Ni kangsam erleng kom hoi jo netum hedi. Netum bang athom anke la. Atum bang athom. Atum phai ni hapusi dei. Ba, ba, photo thai thek o hena. Pai video la ta ke jui lo. Tu dah la chuthai mai. Ada mah. Lari ke bawah ya. Dalang deh, lari, lari pada pada. Deh, dalang ke. Nah, dah check. Chopo, cholo po, French fry. Pilo chuina? Yak di dia ko.